ҳукми аз бидъаткор илм гирифтан савол оё гирифтани илм аз бидъаткор дар умуре ки бо ибодат вобастагӣ дорад дар ҳолате ки чунин илм дар назди аҳли суннат вуҷуд надошта бошад оё ҷоиз аст ҳамду сано ба парвардигор дар дин бидъаткорӣ намудан чӣ дар эътиқод бошад ва чӣ дар ибодот яке аз хатарноктарин умр ба ҳисоб меравад зеро ин амал ба азбайн рафтани суннат бурда мерасонад мардум вақте бидъатеро пайдо мекунанд суннатеро ки аз бидъат бегумон беҳтар аст зоеъ менамоянд зеро мақсаду хулосаи бидъаткорӣ чунин аст роҳе вуҷуд дорад ки ба розигии аллоҳ мерасонад ғайр аз он роҳе ки расулло сл всам ва саҳобагони ӯ раил анм пеша гирифтанд аз ин лиҳоз бо дарназардошти хатаре ки дар бидъаткор вуҷуд дорад уламо ба ҳаҷр намудани ӯ یعنی دور از او امر کردن این دور هم به فایده بیدادکار و هم به فایده جامعه مسلمانی می باشد بدعتکار به سبب دور مردم از او بدعت خود را ترک کردنش ممکن است و جامعه باشد تا چی اندازه خطر داشتن این بیدادکار را دانسته به او مغرور نمی شود اما باید آگاه بود که حجر یعنی دور از بیدادکار قایده های خود را داشته ин корро ба тартиб медарорад ва худсарона иҷрои он мамнӯъ мебошад инчунин қоидаҳои ҳаҷр яъне дуруҷустан аз бидъаткорро дар китоби ҳаҷрулмубтадии бакр ибни абузайд раҳматуллоҳи алай анназар гузаронед дуввум омӯзиши умуми зоҳирӣ дар назди шахси бидъаткори машҳуре ки бидъаташро ошкоро анҷом медиҳад имкон дорад ки ин амал ӯро барои давом додани бидъаташ кӯмак бикунад ва мардум ба ӯ мағрур гарданд имом шотибӣ раҳимаҳуллоҳ гуфтааст эҳтиром кардани бидъаткор сарчашмаи ду фасод аст ки ин ду фасод сабаби харобии ислом мегардад якум таваҷҷӯҳ намудани нодонон ба оммаи мардум бо ин эҳтиром پس گمان میکنن که این بدعت افضل افزلترین مردم است و اون کاری که انجام میدهد نسبت به اون کاری که دیگران انجام میدهن افضل است این به جای میرساند که به جای پیروی نمیدن از سنت ها از بدعت او پیروی بکنند دوم به خاطر بدعتش احترام کرده شود همچنین تشویق کردن بدعت و هر حال بدعت ها زنده میگردند و سنت ها میمیرند که این خرابی اسلام است پایان سخن از کتابی الاعتصام جلد یک سیفه دو سدی دو سویم علم گرفتن از کار یا در چیزهای می شود که به بدعتش وابستگی دارد و یا نه اگر علمی که از او می گیرد، با بدعت او پیوند باشد و نشانه های بدعت در آن ظاهر باشد پس در این حالت شک نیست که از او علم گرفتن من است زیرا علم گرفتن از او دو مفسده دارد یکم مفسده آمیزش با بدعتکار و احترام نمیدن او. دوی مفسدی قرار دادن نفس در شبه ها و تعلیم گرفتن علمه که حق و باطل در آن آمخته شده است. گوه این شخصان زیرین استثناء کرده می شود شخص قدرت جدا نمودن این بدعت را داشته باشد و به با اغلب گمان از تاثیر آن چیزی که از او میگیرد سالم بماند و تنها اون چیزی را که برای آموزش احتیاج دارد آموزد ва ғайра умед мекунем ки чунин чизҳоро аз онҳо гирифтан боқе надорад ин ҳам дар ҳолест ки агар бидъаташ зишт набошад ба ҳар ҳол аз рӯи эҳтиёт тарк намудани он беҳтар аст аммо илме ки аз ӯ мегиред аз илмҳое бошад ки дар он бидъаташ дохил нашавад ба монанди илми наҳв лӯғат таҷбиди қуръони карим аксари бобҳои фиқҳ ва ҳоказо пас дар ин ҳолат мафсадаи омехташудан ба бидъаткор با منفیت علم مفیدانوک ضد هم قرار می گرن. در این حالت بین این دو چیز به هوگذاری میکنیم و نظر میکنیم که زیونی کدامش کمتر است تعلیم گرفتن از او یا ترک نمیدنی آن پس اگر به اینم احتیاج سخت داشته باشد و غیر از او شخص دیگری نباشد و از فتنه او ایمین بماند در این حالت جایز است که از او علم بگیرد اما اگر به آن علم که تعلیم میگیرد احتیاج سخت نداشته باشد و یا به از این بدعتکار شخصی دیگر وجود داشته باشد که میتواند از او تعلیم بگیرد و یا فتنه بدعتش از فوت شدن علمش بزرگتر باشد пас дар ин ҳолат аз ин бидъаткор илм гирифтан мамнӯъ аст шайхулислом раҳимаҳулло гуфтааст ҳар гоҳ дар дуриҷустан аз бидъаткор касе боз наистад ва касе даст накашад балки бисёре аз амалҳои некӯ аз даст биравад дуриҷустан аз бидъаткор хуб нест чӣ гунае ки аҳмад нисбати аҳли хуросони он замон гуфта буд онҳо бар зидди фирқаи ҷаҳмия қувват надоштанд яъне наметавонистанд ки душманияшонро нисбати ҷаҳмия зоҳир кунанд пас агар аз зоҳирнамудани душманӣ бар зидди онон ҷоизмонанд зоҳирнамудани душманӣ аз онҳо соқит мешавад изҳори меҳрубонӣ ба онҳо ба хотири дур намудани зарар аз муъмини заиф буда шояд ки дар он дӯсти намудан бо бадкорӣ пурқувват низ бошад ҳамчунин ҳар вақте ки дар басра сухан дар бораи тақдир зиёд шуд яъне баъди инкор намудани тақдир пас агар ривоят намудани ҳадис аз онҳо тарк карда мешуд илм суннатҳо ва осори дар назди онҳо ҳифзшударо таълим намегирифтем ҳар гоҳ барпо намудани фарзи воҷибҳо аз қабили илму ҷиҳод ва ғайра номумкин бошад магар با شخصی که ضرر بدعت او از ضرر ترک واجب کمتر باشد و دست آوردن فایده واجب با همراهی ضرر کمتر بهتر از عکس آن است از این رو سخن در این مسئله ها تفصیلات دارد پایان سخن مجموع الفتاوا جلد 28 صفحه 212 الله تعالی داناتر است